hwnna'n hawdd. Y person enwoca sy'n rioed i fflyrto da fi, ond dydw i ddim yn special, achos oedd e'n fflyrtan gyda'r menywod i gyd, yw Bill Clinton. Nes i gwrdd a Bill Clinton yn y gellu, hei o'n wai, yn yr wyl fyna, oedd e'n dod i siarad yna. O'n i gyd yn aros mor oriau bwy gilydd, oedd hi'n chwil y boeth, pawb yn chwysu paint. Ac wrth gwrs, yr eiliad nath y gyrraedd, oedd e'n charm personified. Mae mor hawddgar, mae mor hynaws, a mae e'n blinking flirt hefyd. Boring wedyn ni. Y gair boring sy'n disgrifio'r profiad yn anad yn byd arall. Siwr o fod o safbwynt Cymru. Carol Vorderman? Oedd noson y Millennium yn amazing, achos o'n i'n gweithio fel mae'n digwydd i'r BBC, a o'n i lawr yn y stadiwm, oedd y Manic Street Preachers, di mynd â ni i fewn i'r Millennium newydd, a o'n i'n teimlo'n ecstatic prynu, o'n i jyst yn gwenu o glist i glist, a the Manics ar ei gorau, a wedyn ni mynd nôl i WASTOD St David's gyda nhw, a deud iechyd da ar gyfer y Millennium newydd, o siwd deimlad o gallai unrhyw beth ddigwydd, o pethau newydd, o ail gychwyn. Y person enwoca erioed i cwrdd yw siŵr o fod y frenhines, sy'n irony, really, achos o'n weriniaethwr. Wy ddim yn credu yn y teulu frenhinol. Wedi deud hynny, wedi cwrdd â nhw i gyd, a hoff berson oedd y frenhines, heb os nag o'n i bai. O'n i'n rili hoffi ddi. OK, te?